Assalamualaikum. Ka pai kama tu, Nak? Balanjo, Bang. Balanjo. Sadang manga Uni tu, Ni? Manyiang anak taruang. Anak taruang? Iyo. Ko taruang ungu atau taruang apo tu, ijau? Ungu. Taruang ungu? Iyo. Oke, sanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, dunsanak, di video nan kini ko, kito ka bakunjuang ka jorong ateh masajik Nagari Batu Bajanjang, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, seperti apakah pesonanyo di situ beko? Ikutin Mimin sampai salasai, sanak, yo. Seperti biaso, sanak, yo, lanjuik, lanjuik, lanjuik. Mari kito mulai parjalanan kito di kampuang nan rancak ko, sanak, kito ka baputa-puta di dalam kampuang tu, sanak, yo. Assalamualaikum. Ka pai kama tu, Nak? Balanjo, Bang. Balanjo. Pai balanjo, sanak. Kalau Mimin ndak pai balanjo, sanak, yo. Kalau Mimin ka pai baputa-puta ka apo tu, ka kampuang tu, ah. Jadi, dunsanak, kampuang ko dakek dari Gunuang Talang, sanak, itu. Tu Gunuang Talang tu. Ha, sayang sanak yo, seperti biasa, Gunuang Talang tu sadang terlempap oleh kebut sanak yo. Jadi, tidak jelas pemandangan nan ado di Gunuang Talang tu sanak yo. Baiklah sanak, kito lanjuik liak perjalanan ka dalam tu. Panasaran Mimin ah, model apo kiro-kiro pemandangan nan ado di kampuang ko di dalam tu yo, pesonanyo yo. Jadi kalau Mimin caliak-caliak sanak yo, di siko mayoritas urang baladang sanak yo. Baladang bawang, baladang tomaik. Kok baladang lah sanak, cukuik-cukuik. Sudah tu sanak, di siko cuaca dingin sanak yo, dingin. Sangaik lamak makan bakso, sate Padang. Cocok bana. Kito cubo mampir kamari sanak, ka rumah ibu ko sanak yo. Oi, mode sadang santai sanak. Assalamualaikum, Etek. Ko sadang manga Etek kiro-kiro kini tu? Sadang duduak Etek kini, ah. Dari ma gadang ko, ah? Ah, lai dak jauah nah siko. Jadi di siko apo namo kampuang tu, Tek? Jorongnyo? Kampuangnyo, jorongnyo. Ah, sumbarang lah. Kalau kampuangnyo namo Batu Bajanjang. Ah, kalau jorong? Kalau jorongnyo ateh masjid. Oh, kalau berarti jorong ateh masajik, nagari Batu Bajanjang. Batu Bajanjang. Kecamatan? Lembang Jaya. Ah, Kabupaten Solok, anak. Kabupaten Solok, Sumatera Barat. Tu lanjuik se tu sanak yo. Ah, yo, ko ado dulu anak. Iyo. Kito sabanta ko sanak, alah babincang-bincang jo Etek tu. Nan di rantau sanak, babaliak lah ka kampuang lah yo. Wah. Wah. Jadi di siko sanak yo, kalau cuaca lumayan dingin nak. Assalamualaikum, Mak. Sadang manga, dah, dah. Wah, bali pupuak tadi, ya? Pupuak. Ya. Tu pupuak tu, tau. Ya, pupuak dalam. Apo tanam di ladang tu? Bagai nan tanam, ado bawang, ado bawang, lado. Yo. Cukuik-cukuik lah. Mari kito lanjuik ciek lai sanak yo, parjalanan kito di kampuang nan rancak ko sanak yo. Ko sanak, di sampiang umah ko ado banda kaciak sanak yo. Kalau di siko namo banda kaciak, di kampuang sanak apo lah kiro-kiro? Silakan sanak tinggalkan pesan di kolom komentar. Apo namo ko? Kalau di siko banda kaciak namo tu. Oh, masih rami rumah urang dalam ko sanak yo. Tapi dak ado rumah kayu nampak siko sanak, alah rumah batu labrik se kasado alah sanak yo. Tu. Ah, tu ado uni-uni nan mode sanak yo, kito caliak se sanak, sadang manga uni-uni tu kiro-kiro tu. Kito langsuang sajo malompek sanak. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Sadang manga Uni tu, Ni? Manyiang anak taruang. Anak taruang? Iyo. Ko taruang ungu atau taruang apo tu, ijau? Ungu. Taruang ungu? Iyo. Oh, jadi taruang ungu ko kalau dari anak taruang bara bulan nyo panen tu, Ni? Sakitar 3,5 bulanan lah. 3,5 bulan, yo? Iyo, sagadang ko sabulan umuanyo. Ko sabulan, no? Iyo. Ah, ko sabulan baru sanak, yo, sabulan. Ti sabulan barati, bara bulan lai ka panen tu, Ni? Apo ko lah, ko lai rancak makannyo, lai rancak aponyo, bangunnyo. Iyo, iyo, iyo. Insya Allah lah. Kak 2 bulan lai. 2 bulan lai panen, yo. Heeh. Laweh ni, taruang ni. Iyo lah, sampai ka ateh tu. Oi, Masya Allah. Lah, dulu yang panen saketek. Iyo, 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 iyo. Campua-campua se ado lado. Oh, ado lo lado ni tanam, yo? Oh, situ. Ko pakai bawang perai. Bawang perai cukuik-cukuik nak. Iyo. Kito cubo ka ateh tu sanak, yo. Modenyo di ateh tu tinggi sanak. Nampaknyo bisa mancaliak kampuang ko dari ateh sanak, yo. Tibo kito dari ateh tu beko, kito mancaliak ka bawah, keindahan kampuang yang iko sanak, yo. Kito cubo dulu mandaki. Ko mandaki saketek sanak, yo. Agak ngos-ngosan mimin sanak, yo. Mak. Kito painan ka paliang puncak sanak, yo. Ah, dak saba mi lah sanak, kito caliak se dari siko lai. Ui, Masya Allah sanak. Ha. Mode ko sanak ah. Kampuang ko dari ateh ah. Ko kalau kampuang ketek namo siko sanak, Panai, Panai. Ado simpang sanak, ciek ka suok, ciek ka kida. Itu ka kida se dulu sanak, yo. Wah, kito cubo tagak siko sanak, yo. Ah, tu. Assalamualaikum, Nek. Izin nak bafoto situ ciek, Nek, yo. Caliak pamandangan situ, Nek, yo. Sadang manga, Nek, tu? Mangasuah. Ah, ko sanak, kito caliak keindahan kampuang iko dari ateh sanak, yo. Tu. Oi, Masya Allah sanak. Indahnyo lai. Kalau manuruik mimin sanak, yo, di siko keindahannyo kabangatan sanak, yo. Tu. Masya Allah.